Luza ya Mvimba, Yenge Kieno Batata, Yenge Kieno Bamama, Kanda ya Ndombi, Bena Congo, Kanda ya Temple Initiative Nguza Mbongi, Vita Kimpa, Yenge Kieno, Yenge Banguza Muzila Congo, Makukuma Tatu Malama, Masiki Misa Congo, Yenge Zifumu, Yenge Ingeta, na Bamama Tumangwaka, Fumu Jabayaya, Mako, Fumu, ya Temple Initiative Nguza Mbongi, Vita Kimpa, Kwaku Kumbanza, Congo de Machua Mfwa, Kumbanza Nzizi, quartier Lusala, terminus Olivier, non-loi de l'église protestante tout Mama. Pour nous joindre, 00242 05 620 87 94. 00242 05 690 95 19, c'est notre WhatsApp. Alors, Yenge Kieno, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous avez l'amour, Beno Kelembote, Nakati, Nabaizo ya Beno, Beno Baina Kela l'hôpital, Beno Baina Kela la bisika, Kepizulu, Yala Katikati na Beno Balongo, Keba Beno, Eke Beteme Kundimati, Nakimoko Mbuya, Beno Kekuzaba, Kutambula Kizunu, Pe Kutambula Nsai, Epe Kutambula Bamvutu Nakati na Kiuvu, Ina Bene Kulumbaka, Bene Kupesaka Nakati na Beno. Ba réseaux sociaux ya beto ke le YouTube beto melomba na bena ku abonné mingi na YouTube ya beto sambe beto bana ba direct ya beto na ba YouTube beto yeku pesa kama longi na Facebook bene me ku taper Makongo MAH Congo avec un grand K. Vous vous abonnez sur Makongo officiel, Makongo un compte normal où on fait nos directs aussi. Vous tapez Fumu Jabayaya, c'est notre page aussi, nous donnons aussi des enseignements là-bas. Alors, soyez le bienvenu parmi nous. Merci de rentrer dans cette émission. Merci beaucoup pour votre disponibilité. Partagez, likez, posez vos questions. Nous sommes disponibles pour vous. Alors, sans plus tarder, nous allons rentrer dans notre vif du sujet de ce soir, de cet après-midi, de ce matin. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez chez vous. Matondo Mamingi. Nous serons un peu français, un peu lingala, un peu les kituba. On va mélanger le tout pour que tout le monde se retrouve dans cette émission. Yenge Kieno Canada. Matondo. Sans plus tarder, nous allons adorer Zambia Congo. Nous allons élever Zambia Congo tous les deux dans ces chants si magnifiques, dans ce chant de méditation qui nous amène à obéir à Zambia Congo, à aimer encore Zambia Congo, pour kota lisusu na kati ya nzembo oyo kolakisa bonene ya Zambia Congo. Nako chiko salenge lenge lansami salenge nako chiko salenge ya lenge lansami salenge ya zeto ya lenge lansami salenge obakuta za Kongo imbuta lenge lansami entu mangwaka
lengela inonzabla ingeta bakuluntu ba Kongo Zulu mbangi Bantoto mbangi Zulu mbangi Zambi ya Kongo, Zambi ya Bena Kongo, Zambi ya makanda mawoso no. Muluzolo lueno, Bena watumba mbanza Kongo. Mulutumulu waku watu koke sela mwinda mbanza Kongo. Mululenda luwaku watumba azintumwa, ezinzonzi. Mutusamina manange wakanga mbanza Kongo. Zambi watu vaikisa kuna ngipiti ekipata wa songa nzila kama mbangala kama beni voa. Mutukulu wakisa mumbanza eyi ya Kongo ya mpa ya silulu kikwabi ya beto koma nguti. Mbanza Kongo si ya silulu, mtoto ya longo toto wa bieko. Beto tseleka bala Zambi Bena Kongo Canada Nzam. Beto tseleka ni bakuluntu zanza. Beto tseleka Zambi apungu tulende watu. Vana samudulu za kingunsa. Muyala muza ya mvimba. Munungi sakana ya ndombi. Mukula kana ya ndombi. Mukula mitoto mya Kongo. Kongo tagi da ndomba le mobasanga. Yelo sanda Kongo silu. Zambia pungu tulenda matondo mamingi tata. Matondo kwa tata Zulu. Mama toto. Matondo kwa bisimbi vya tia. Bisimbi vya mupepe. Bisimbi vya mapa. Kwa mabenga, marala, marelo, mizieti, basantu, mindele, biba, danza, mikisi, misinguli za banganga. Kwa beno, tseleka, sinda zeto za Kongo. Fumu vita kimpaka, basua, basinga. Yenge kieno fumu. Fumu kimbangu. Bangu kia Kongo. Yenge kieno. Fumu machua kurike kana ya ndombi. Yenge kieno. Ingeta. Betoni mwana zeno. Tekolo zen. Kaka tekolo zen. Ina beneme kusola. Beneme kutumbula. Cheleka. Na kivumu ya batata ngwaka. Mavungu mejama na mbaza ya Mungu kamba. Mwana ya mama mapaka. Na likana ya bisimanzawu ya bisimandu. Beto tseleka na kati ya bidimbu. Ina ya nsaku mpanzu nzinga. Na kunungisa Kongo ya makuku matatu malamba masikimisa Kongo. Na kidimbu ya mtumwa. Na kuvuto likana ya ndombe na marambu. Na kisaluke na kisalama ya. Beto tseleka ni ya beno bene mekusola. Kizonzi ya beto bubu ya na mantuala likana ya ndombe. Bikati bakutambula kizuna baina kana bibevo batambula kizunu empeloko baina mekukondo amayela ndwenga yafunduka na kati na malongia matondo mingi na bele kitwaji bankaka muchindu bankoko yai ni majambu ya beto mekubanda ya uve beto ni kulana matambi ya bero inga beno tambula beno tseleka ya kulunga beno tambula ya akazu ya beno mekatuka na mwana ya beno tekolo isadi ya beno ya Kongo
beno tabula matondo mingi bakulutu mwinda abene balongo beno tambula ya tabaki beno tambula ya beno chereka ya kulunga matondo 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 inga batata ba mama nakubanda kimoko ya beto beto kikukota na kati na mukunga ina kena kukotisa beto na kati na mbongi kene mekutala chimama kena isi ya iti na isi ya mbongi makoko mekuvana kitwaji beto kele beto mosive ina bene mekutala mama mekusala beto mezangula nzambi ya mpungu tulendo beto mekulakisa nani beto yikele beto melomba na balongo beto mekupesa bau ya kudia peleko ya kunua samuti inga bakelela kwakuna katina beto beto ke kuimba mkunga ina kena kota beto na katina mbongi na ba bongeza kalonje mbonge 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 bongeza
Sikaya bena kuvanda bena mikisi bena ya kulunga bena wa mfumu betu melomba na beno na kuyala vimba na kati na kimoko ya kinzonzini ya beto ve kasi beno na kati na beto beno kena kusola bakati ya kulunga sambeno kuvova bene me kutala tibeto ke ya kulunga na matuala ya beno ni ina bene me sola ya kabeto na kilungu ya gugu ya na kuvoma ya kana matuala di kana ndombe matondo balongo yenge futuka na kati na beno mato